Hallelujah. Kaito lobjaktong. Poila kaito na hambay marawo. Hambay marawo joto ani Kristo tita ko bukusongna. Haring keseng tini kaito ni elemba kathani kokthai na sengkna layana. Tini ni kaito ni elemba kathani kokthai yongka. Rome chapter 8 verse 12 to 17. Hari seng kana layana. Haike takurok. Jong Pholani muchung tei tongthai kalayo. Thakni muchung tei ya. Thakni muchung tei tongkhe norok ma thinai. Phia norokni somsokni samungno phola bai khibikhe norok thangnai. Kaitoni pholani kok khnawi tongnai rok. Borok kaitoni bwsa. Kaito norokno rwmani a phola norokno Heleng slamui haino hai kirimao iklaya. Abong yawi phola norokno kaito ni bwsase snamo. Haike phola bai sing kaito no afan ani afa hanai ringge mano. Jongno kaito ni bwsa hanai kaito ni phola jini phola bai baksa sawo. Jong bini bwsa ongma bai bo bini borokni bagai katiwui tonmarokno jongno mannai. Phia kaito Kristoni bagai katiwui tonmani abono bo jong Kristo bai baksa mannai. Jong Kristo bai baksa satakjakhe bo bai baksa no jong sasa khlaijaknai. Kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtwi jong jotoni sakao kaitor katal ke hamar khlaitung. Amen.